Saber Mourad, Monsieur Lies, et si Tebboune copie votre programme, il va vous voler l'exclusivité. شوف صابر مراد، كون تبون يهز ال programme نتاع la FFV ويحطو en application، يا سيدي نعل الريحة تاعي لا تهضرت عليه. L'intérêt c'est quoi؟ L'intérêt ce n'est pas قال عندي حاجة مخبيها وما نمدهاش. حنا رايحين نمدوها باه يستفادوا منها الناس الكل. C'est vrai, ça sera un petit livre édité, c'est vrai, mais il va pas coûter cher, mais c'est tout un programme، خريطة الطريق يهزها واحد ي appliquer غدوه. كون ي appliquer واش قلت لهم على Air Algérie البارح، تشكروا. ما يعجبنيش الحال نقول لكم سرقوا الفكرة تاعي؟ والله ما نقولها، نقول c'est excellent، c'est excellent. فتحوا ال capital تاع Air Algérie، الجالية الجزائرية شرات des actions، تنوما un conseil d'administration voté par les actionnaires, des compétences. عندنا une compagnie aérienne, on a assaini la situation financière نتاعها, elle peut investir وتقدر تولي حتى une compagnie qui investit sur plusieurs pays africains. ما ماناش في la perspective هذه, parce que le but c'est quoi؟ Je viens de traverser un désert حلوف sur le plan de la santé. Tu crois نطمع فيه؟ Je pense pas, ما je pense pas، ما نقدرش, parce que الانسان اللي يجوز على مراحل صحية واعرة بزاف يتعلم حوايج بزاف ويقرب من ربي بزاف. Voilà, mais bien sûr ايمان قضية شخصيه، كل واحد ايمانه وحده، كيما نقول لهم انا لكم دينكم ولي دين. رانا في الهم من بكري حتى الخنش اليوم واش الهم من بكري، سامحني، mais الضربة اللي جاية خشينه، والله غير واعرة واعرة بزاف، vraiment vraiment واعره، vraiment واعره. Bon, je vois les appels, je contrôle juste برك. هيا c'est bon, 20%. je نحي الوحدة. Pour ton information et l'information تاع الناس. Oui. L'armée algérienne a été formée en Russie, en France, aux États-Unis, en Italie, en Angleterre, en Suède. هذيك حكاية تاع قراو في الروس، قراو في الروس. Par exemple, il y en a qui ont fait l'école d'état-major russe. راك معايا؟ Il y en a اللي راحوا داروا West Point في الامريكان. Il y en a اللي جاو هنايا l'école militaire هنا في فرنسا. Des colonels, des généraux maintenant قراو في فرنسا، كاين اللي داروا Saint-Cyr. Au fait, elle est, si vous voulez، انت واش هضرت c'est logique، بصح كي تفهم باللي الجزائر l'armée تاعنا قرات pratiquement dans beaucoup de pays, donc l'influence ما كانش. و la Russie ما يهمهاش الجزائر دولة عدل ولا دولة n'importe quoi، تهمها المصالح نتاعها, c'est-à-dire l'amitié algérienne russe et la coopération militaire et la coopération gazière. Oui. صحيت. Donc حنا l'armée تاعنا من مصلحتها انه يطبق ال programme تاع la FFV, parce que tout le monde trouve son compte. شوف les cadres dirigeants تاع l'armée, tu as deux niveaux des cadres dirigeants. Tu as ce qu'on appelle الشنابط, les gardes champêtres اللي حاطينهم les néocoloniaux, les pieds-blancs، حاطينهم شنقريحه et compagnie. بصح les colonels et les généraux techniciens n'ont rien à voir avec la politique ni la manipulation. Ils sont dans leur spécialité respective. D'accord. Tu m'as compris؟ أو في الاختصاص تاعو. Par exemple تلقاه في la DTAT, il est spécialisé par exemple dans l'ingénierie تاع les radars shelter ولا même تلقاه général ولا colonel, il n'a rien à voir مع la politique. Absolument rien. C'est un technicien. Non, parce que انا رحت للروس Saint-Pétersbourg plusieurs fois. Et plusieurs fois j'ai rencontré des Algériens là-bas qui, bon, هما يقول لي يقولوا لي زعما رانا نقروا هنايا. Moi je comprends que c'est des militaires. ايه، la plupart. و كي نهضر مع نسابي، moi ça fait 23 ans je suis avec une Russe. كي نهضر مع نسابي par rapport justement à ce qui se passe en Ukraine, ça c'est ma deuxième question. Ce qu'ils me disent, ils me disent que l'opération militaire menée par la Russie en Ukraine, elle va pas s'arrêter là. Après l'Ukraine, ils vont essayer, la Russie, elle va essayer de récupérer tous les États ex-soviétiques qu'elle a perdus depuis 91. Non. Elle va tous les récupérer. شوف, elle va. Je sais pas ce que vous pensez de cet avis-là. شوف, pas du tout, elle va rien récupérer. Elle veut récupérer uniquement l'Ukraine. D'accord. شوف، تبع مليح معايا، تبع مليح، mais comme انت قلت لي tu es à la Porte Dorée تايا. Ouais, Porte Dorée, ouais. خلاص، انت نتلاقاو، راني غادي نخرج من السبيطار ونتلاقاو ان شاء الله la semaine prochaine, on prend un café ensemble. شوف. إن شاء الله avec. شوف، تبع تبع مليح. La Russie كي تحط يدها على l'Ukraine, attention, l'Ukraine اي بلاد elle n'est pas développée sur le plan agricole. L'agriculture تاعها elle est rudimentaire. La Russie, elle vient de développer l'agriculture en 2014، كانت sous embargo، كانت تشري القمح. نيشان. هاد الزوج دول اللي هذا وين قالوا بسم الله في الزراعه رايحين يدخلوا العالم في مجاعه. Imagine هاد القوه تاع ال lobby agroalimentaire الغذائي يكون في يد روسيا او اخطر من ال nucléaire. Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Tu as compris? C'est vrai, donc ils ont pas d'intérêt d'aller récupérer les autres Aucun. Ex-États. Aucun autre intérêt, aucun. ونزيد نقول لك حاجه si tu veux، كيما قلت لكم انا، le scénariste, c'est les USA, l'acteur principal تاع الفيلم, c'est la Russie, la victime, c'est l'Europe. D'ailleurs هي اللي قاعده تدي في الخبط l'Europe، وحنا نديو العفس. Oh. Voilà, merci Lies, à très bientôt ان شاء الله. Ok. ميرسي عندي. Merci beaucoup. ربي يعيشك سي الياس، à très bientôt ان شاء الله. بارك الله فيك. صحيح. صح. Très bientôt ان شاء الله، صحيح. عندي une question هنايا très intéressante تاع مدام سليمة. Que pensez-vous, monsieur Rahmani, de Ben Bitour? Oui. C'est des gens comme Ben Bitour, بصح avec les mains libres, qu'il nous faut maintenant في le gouvernement. Oui. Bien sûr, à condition يعطيوه الحرية في العمل، الحرية يمونتي le cabinet تاعو من les nouveaux cadres, les ingénieurs, etc. Même s'il faut ramener des financiers اللي راهم هنا في الخارج, etc. Des Algériens, il faut les rappeler. Mais oui, Ben Bitour par exemple, oui. الاخر هذاك فم نهضر كلمه، الاخر هذاك non. Par exemple هذاك نسيت اسمه كاع بس ما نحبوش. Mais بن بيتور oui, mais à condition يديه يكونوا libres, parce que تجيب بن بيتور وتزيرو وما تخليهش يدير هادي وتحط له انت الوزاره، mais ça sert à rien. خليه الحريه يمونتي un cabinet, une task force économique تواجه الازمه هذه. Oui يقدر، oui، بصح à condition خلوا les mains libres برك. Et même كاين اطارات نتاع الجزائر داوهم من الحبس واحد الوقت ثاني، قادرين داوهم ظلما وعدوانا غير باش يكرازيو les sociétés nationales اللي كانوا à leur tête, et cetera، وخلقوا لهم تهم باطله. C'est des cadres très compétents, voilà.